Selamat sore, bisa Mas Piungan. Ada yang bisa kami bantu? Dengan siapa saya berbicara? Oke Mas Doni, bisa diinformasikan untuk lokasi kejadian ada di mana? Untuk jumlah korban ada berapa? Kondisi korban? Jadi ada satu korban kecelakaan lalu lintas laki-laki, kondisinya tidak sadar dan ada kemungkinan patah tulang kaki kanan. Oke, tim medis Puskesmas Pinang akan segera menuju lokasi kejadian. Mohon ditunggu. Terima kasih. Baru saja ada telepon dari masyarakat atas nama Mas Doni. Ada kecelakaan lalu lintas di jalan Wonosari KM14. Satu korban laki-laki, kondisinya tidak sadar dan ada kemungkinan patah kaki kanan. Segera disiapkan peralatannya. Siap.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita 4,6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Ada nadi, ada nafas.